Tabo hingke so जोंबor सबायजाक norok video no gina stemai jokna tabo ke जों telamura train station o sokpaijak hingke o jaga o जों kisa manui painani bagoi paimani manui hingke tamo koniya kuai painani bagoi paimasa ang hingke to Sabo sugo chayab sugo kuai rok hingke yang masa chana hing sabla hingke pai hingke boto kun jaga fano mwkhang maya jesa jaga ano mang sanai kono nugui mangana yango background o theng bwsai tongo aro o bote paia bo sana muchung to paia bono jekono mung sapano manui paidi thangka bo jibon thaya hingke tamsane ano mang thani hinui sao hingke जों thanga kono painani bagoi paigata yang norok nukma khana masano amo kisa tamsanai kisa kobor nongkhana kobor nongano bo chela phano bo bwkhani kolok khai bwrwi rok ni ri rok chumui tongo ta telamura station o hingke bono prai somoi nuktotok norok je phaina rok hingke to nukna nuk comment khai sari kisa telamura station no nungnai rok bono bo jaga mangno tongo hingke yang hingke to ani blog khainai kusumar markhan tam rok sai tongo tam rok naio bokhe haino media phubo tabo haino hani mobile nawai blog khai tongtero bo gang to khas khai jak yang blog khaina rok se pogoi tongra muitu maya ta so norok ani blog paithak jorotei logirui nai tongo box atoi jai hinai debo bo than bagai sela sigla ro belai foi ma nokho somso kable birat khaiye noro nogon mangkhana nokho sommani nang dana sak tong na dijak nta kuasa không kuai nong nó làm sổ hay là hay chạy sang channel lo tang cơ chừng last year bây giờ có thằng chồng ăn mất khẩu rồi đi pura hal kharap mất tao na hal kharap mất này karon tông reason tông nó sai khăn gì nó phùng go thằng nào nó nhé ready mình do phùng cái mặt thằng nhé chín tal bắt nó tới kia sai mà nó ăn blog kia này tông nó sai mà nó ý có bị nôm nó kia cái sai tông go có nó có thằng nào bữa nó cái nôm là khayo hingga bagai jeprobo je samoyo mane ready ngo samoi ma thaya hingga nahar tangso hingga abagai ready mane akon mane ma thaliya phungo hingga bukhna rok bangte thap thaliya ta thakuro hingga oh my oh je special thapra hingga naje tinno ko borok dal bo thangi tongo yang gari kisi thaisingo wate phaini ri sithamai ke bo wate manjagai jungkhai wate mangali bo wate man thanga mai khoi hne se kwai sao nai ge bo kwai sa mara kono mai khoi mata hamba thai khana rila thai khan de tao hamyang na sa bohok borsao ta bo mai sa hai se te bo mai khui punai ge mai sao se hingga sentera nasing tong tabo ekdom train late ko tabo sar pasta si ko tak late ko pra tung nok soi nang pra hor hingga sooner logir wei nai tong ni paithak jorat doi ane blog se kare han chara pra halchal kering to khana an bukhna rok kering kerong
Asal dinang bukan rap tak ya? Dini rap mas sepunggo apa sih? Desa tu ya kalau bukan bang kali yang kaba tukang kaba bukan kering tapi mas hal kau tuh. Ama nako samsuka nako. Negi mahna guys darok nako samtang ekdom. Lajo pilih. Tabo ke seng trend kesaka norok kono biman khana horbong suka belai khana mo blog hingke onek mane tamsanai kisa balukha ang nogo thangaya kanoi desa kipili phaise tabuk sang mo blog rena hingkaba nogo thangai phaiga hingkano ang ko tamsanai nogo thangai bo blog ro edit khaijali hingke net bo kisa sulu khaibla hingke an nogo hingkai ta hingka bage ang selero hinde video ro edit khaijak hingkaba rwrwjak ya abo haita hingke yang telemura phaimani pore bo seng nogo tongliyabla ko rehearsal khainani bagui ma thangka hingke rehearsal khaimani pore hingke ko program rok khaika hingke ba biswakorma ni hingke kisa time kwring thaka hain tongkha hingke bo selermani bagui edit rok khaijaya ba hingke amo hingke kisa balukjak ani blog norok tamsanai ani blog bo nugya balugui tongkha ekdom adino pura horbong suka seng pura horong suka gari se mangala khane se nogo se sahara se andara se mane khe gari tuya khane ma phaisio ta tom tom tubu ma phaisio tom gari tubui sona amba saiste sona na phinan bagui ta seng gari mangala khane mongya o tong phruno sar kangka no pura lighting suka amo wati phaima sijoni blog hingke ke jemne sang blog khaipai jang ka ba riyar tong ka samni loss ba ani loss bla ngete content bo kring tong ka ba tabuk hingke mono rewi siwano hane ni norno mane ri mane ta phuno gano hanai seng bakhangai lama gorong na khman kita ma salchi wa na thang ta ha or nok thang nai man biang tha ta no thanai bo ko nok khana ni yang nok phai bani or nok thang nai man biang sugul kha tabo hingke so para phai mani bla hingke seng nok sobai mani bo horong kha miya oto hingke tini kisa lama gorong nai no hanai okhol mani salba thangjak se nogo tongna sele de bangke bono bo sin paros tui haiman ke pakisa para rok kurokli nai no hanai ti haiman ta berelina hanai hingke masa hingke bokai bereliya dogano tongoi tongkha mane an dar koto sonai dogano bokai tongoi tongkha ta babu bai hingke sengkani no beranani baga khorka borok basuk kwrui tak para rok asuk top tong thokliya agini haikaiye agi hingke dol dol borok kwbangma hingke tang asuk borok rok kwrui kham bagui tong thokliya para rok ekdom nirai wngtongkha hingke so ani blog paithak jora tui logi ri nai tongmani bagui norok no belai kheno hambai hingke so norok bai next blog malai phinai.